Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora dujja Rohingya bái boin ókkol, onora bekkún gom asó buli acá gorí. Aijja 6 tarik, 2 mac, 2024. Arkan Daily News ottún onora bekkúnolla sairgúa hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijjar hóbor gún beci important de tolla cúruttu lóti video uore akér foijjonto saiba buli acá gorí. Aijjar hóbor ókkol óiye de, Busidongottún 20 zon Rohingya musolmanore Mog bagiye bolazuri gereftar goríyore átiyar dóribolla niki goi de hóbor. Bormar zalem militariye aikka homma de Rohingya ókkolore raitta neelile gereftar goríyore mairdór gorí beca beci thiañ ókkol gunari lodde hóbor. Bormar zaga bozagar mazé berai berai fakkai fakkaiyore, bom dhali dhaliyore, fuain ókkol, bura manúic ókkol mari féladde. E zalem Min Aung Hlaing de asé, Rengunor university ttu de asé, buwei diye de hóbor. Zalem Mog bagiye de asé, Mondur mazé Rohingya, Hindu, Rakhain, e tini zator dormiyanor mazé uggúa bol kéla diyore duniyaire de asé golot message dito sade hóbor. Aijjar hóboror kúlasa. Busidongottún zalem Mog bagi terroriste 20 zon Rohingya musolmanore bolazuri gereftar goríyore átiyar dóribolla niki goi. Februarir 4 tarik, 2024. Busidongor Kaijjappa, Baguna, Mrauna, héndilla fara ókkolottún 20 zon Rohingya musolmanore Mog bagir hañsé átiyar dóribolla buli adama goríyore niki goi diya. Mrauna Allirua hóde yíanottún fañs zon, Mrauna Daliruattún fañs zon, Kaijjappattún fañs zon, Bagunattún fañs zonor dóre, Kulahale e sairgán farattún fañs zonor dóre 20 zon Rohingyare gereftar gorí niki de. 20 zon e Rohingya inore Mog bagiye gereftar gorí nizai baade yó faijja ókkolor uore Mog bagiye beca beci gorom ókkol solat, beca beci domki ókkol der. Domki dedde uánolla Mog bagiye yar age dóri fara fara zaiyore order di raikké de, ek farattún 25 zon Rohingyare hámaka hámaka Mog bagir hañsé átiyar dóribolla dibolla. Héndilla 25 zon maigge de zagat mazé 15 zon morotfuain, 10 zon maiyafuain. E 25 zon maigge de zagat mazé faijja ókkole bana fañs zonor dóre di faijje de yíanolla buliyore faijja ókkolor uore Mog bagir torfóttun beca beci zulumor domki ókkol dedde yían lot fa giyé. Mumikka zaiyore Mog bagiye aró ken ken goré hódde yían faijja ókkole hoi no fare, kintu faijja ókkole beca beci doror mazé asé. Héndilla doror mazé tákonor baade kessú kessú báiyain ókkole sur gorí táker, luwai táker, ar kessú kessú báiyain ókkole nizor farar bútore táki no fariyore Mog bagir hañsé átiyar dóra no foribólla buliyore sur gorí farattún neeliyore dárgoi. Héndilla Bangladecor uzu dárgoi. Héndilla ze zikká zikká dekér híkka híkka zaibolla kucíc gorér. Héndilla kucíc gorédde hén hálot mazé Mog bagiye hóbor faile, lot faile, gereftar goríyore manúic únore beca beci zulum ottisar gorér hóde yíano hóbor fa giyé. Arkanor Aikaf townor mazé asé de añárar Rohingya musolmanor uore military hókumotor torfóttun beca beci zulum ottisar gorédde yían fottí din hóbor ókkol fa zar. Héndilla January macor 27 tarik, yáni goto macor mazé 2024, raitor 10 baijje de hétukkunor mazé Rohingya gura fuain háñt zon de asé rastar mazé lot faiyé de étolla ratiya no neilto mana goijjé de hén thaimor mazé raitor 10 baade bar kule lot faiyé de yíanolla buliyore fuain únore gereftar gorí beca beci zulum goijjé. Latiye, kile, suware, héndilla gulir guta mari beca beci zulum ottisar gorí baade 5 lak thiañr dóre thiañ gunari loiyé de hóbor fa giyé. Ar ze tará thiañ 5 lak thiañr dóre diyore suri ai no fare, ítarare lagatar mazé gáñthir mazé loi zai zulum gorar mazé raikké hódde yíano hóbor fa giyé. Bormar zaga bozagar mazé fakkai fakkaiyore, bom dhali dhaliyore, gura fuain, bura manúic, bassara mari féledde zalem Min Aung Hlaing re de asé Rengunor university ttún Gongthu Songpithu Yeya Simeng Kengkuemu Paragu Bue hóde íbare diyé de yían hóbor fa giyé. Gongthu Songpithu Yeya Simeng Kengkuemu Paragu Bue hóde íba de asé uggúa gom lidar ói baade decór bútore bála bála gom gom fáisala ókkol lode, decóre muúmikká torki goré de, héndilla maincóre de de uggúa bue. Aijja búaye híba de asé zalem militeri zibáye zollad boinné manúic ókkolóre mari féler. Hítare de asé búaye íba diyé de yían dehá giyé. Búaye íba diyé de de asé Februarir 5 tarík 2021, yáni giyé de din yíanor mazé. Toi búaye íba dibol diyé de thaimor mazé Min Aung Hlaing nize bade yó zai baade házir ói búaye híbare gosí loiyé, fúañti búaye íba loi becót te yó kessú here cántir hotá ókkol hoiyé. Kintu búaye híba loito zaibar thaimot do íte filin loiyóre zaga ba zagar mazé maribálla order diyé de ói tákile do ure zai baade cántir hotá ókkol hoór. Tóile Bormar decór mazé kanun endila soler eriya, ze zalem ítare de asé búaye ókkol de, ze niki cúndor goríyore decore solai faribó, decólla ham goríbo, ítare de asé dóriyore golai eri. Héndila eri añárar Bormar ze niki ehón soledde hálot eriya. Uggwá hóbor ede Mondur mazé de asé, Mog bagiye de asé, duniyar muúntu de asé ekkán gollot mesej dibolla buliyore, Rohingya, Mog, Hindu, Borgua ókkol miyai baade Mondur mazé uggwá fil asé de, bodda fil, fil íbar mazé loi zaiyore manúic ókkolore uggwá bodda bol kéla diyé. Bol kéla híba de asé 17wá tim laken goijjé, 17wá tim mili baade bol kéla híba de. Bol kéla híba de asé fottí din no, cónibar de roibare be kéla de. Oinno dinor mazé ham gore, cónibar de roibare be bol kéla híba diye, mani bol kéla híba uggwá de asé endilla Mog, Musolman, Borgua, Hindu, doilla hodoilla zat ókkol asé de, inor dormiyanor mazé cánti aibolla buliyore Mog bagiye de asé kucíc goriyore Arkanore cántir mazé aner de hén hoódde eriya. Toi Mog bagiye Arkanor mazé hondila cánti aner to añára hoi fari, keén gorér añárar bái boinain ókkolore. Ehón háito no fadde thaimor mazé Arkanor mazé Mog bagire saijje diya fore, Mog bagire sanda diya fore. Ehónor thaimor mazé Arkanor bútoror hóbor iín. Tóile hén thaimor mazé dóri dóriyore átiyar dóribolla loi zargói de hén thaimor mazé, buzón niya? Mog bagiye bóle Rohingya ókkolore de, Mogore, Hindure ettefak banaibo, buzón niya? Rohingya ókkolore beggúnore mari félai, toi baade bóle iya bóle Arkanore cánti goríbo, buzón niya? Tuáñra só mor báiyain ókkol, bol kéla uggwá diye, Mondur Ngari kua, Kunnari kua, héndilla re kua ókkol mili miliyore, Mog ókkol, Hindu ókkol, beggúne Borgua ókkol miyai baade bol kéla íbar mazé cámil óiye, cámil no ói keéngori faribó? Arkanor bútore tákile hítarar order to mana foribó. Tóile ítarar hosúr to nai. Iín de asé duniyar muúntu de asé ki dahá de hoilé, muúntu zaiyore e Rohingyaye ICC r kuthor mazé, ICJ r kuthor mazé Tumen Aung Hlaing kes kúlibo de yíanore dore duniyar muúntu ki dahá de, mani Arkanor bútore Tumen Aung Hlaing gollot kessú no gorér, mani beggúnore ettefak gorí rakér, yían goríbolla eriya. Modarasar mazé híte zaiyore manúic ókkolore fori diya faibo, buzón niya? Mosjidor mazé zaiyore on goríbo, en goríbo. Iín de asé kiyén hoilé duniyar muúntu dehá de. Tóile aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.